Inilah kerja orang di Malaysia sekejap dulu. Sangkul menyangkul nyangkul. Sedikit aja weh. Dia mengamuk lah sikit. Gambar satu aja lah. Inilah kerja orang di Malaysia sekejap dulu. Sangkul menyangkul nyangkul. Sedikit aja weh. Dia mengamuk lah sikit. Gambar satu aja lah. Inilah kerja orang di Malaysia sekejap dulu. Sangkul menyangkul nyangkul. Sedikit aja weh. Dia mengamuk lah sikit. Gambar satu aja lah. Inilah kerja orang di Malaysia sekejap dulu. Sangkul menyangkul nyangkul. Sedikit aja weh. Dia mengamuk lah sikit. Gambar satu aja lah. Inilah kerja orang di Malaysia sekejap dulu. Sangkul menyangkul nyangkul. Sedikit aja weh. Dia mengamuk lah sikit. Gambar satu aja lah.